Se estrelló el helicóptero del gobernador de San Juan. José Luis Gioja sufrió heridas múltiples y está internado. Viajaba con varios funcionarios, entre los que había una diputada que murió en el accidente. El aplauso de la gente. Y el gobernador. La desesperación de los familiares. Y el estado de Rosita, su esposa. Muy consternado realmente por lo que está pasando. Como ustedes lo han podido observar, el gobernador llegaba entubado.